Right, wel, bore da, croeso i'r dosbarth. Nawr 10, wrth gwrs, mae gynnwch chi eich enwau Saesneg tu allan i'r dosbarth, ond yn y dosbarth mae gynnwch chi enwau Cymraeg go iawn, yn does? Felly, mae fel Clark Kent o Superman, ydy, ryw alter ego. So, yn y dosbarth, pwy ydych chi yn y dosbarth? Byddig hedd. Byddig hedd. Right, croeso byddig. A pwy wyt ti? Brachan ap Llywach. Brachan ap Llywach. A pwy wyt ti? Eirian. Eirian. Eirian Taylor. Eirian Taylor. A pwy wyt ti? Mererid Wyn Rowlands. Mererid Wyn Rowlands. Wel, croeso i chi i'r dosbarth. Wel, bore yma, yr hyn dyn ni'n mynd i wneud i ddechrau, dyn ni'n mynd i ddysgu sut i ohirio trefniadau to cancel or postpone arrangements. Yeah? So peth cynta ydy hyn. Apologise. Oh, mae'n ddrwg yna i. So look apologetic. Oh, mae'n ddrwg yna i. Mae'n ddrwg yna i. Mae'n ddrwg yna i. Mae'n ddrwg yna i. Right, yn anffodus... Yn anffodus... Clywed, scrunch up the face. Yn anffodus... Yn anffodus... Iawn, oce. Dwi ddim yn medru. Dwi ddim yn medru. Dwi ddim yn medru. Dwi ddim yn medru mynd, I can't go. Dwi ddim yn medru mynd. Dwi ddim yn medru mynd. Dwi ddim yn medru dod. Dwi ddim yn medru dod. Dwi ddim yn medru mynd i'r parti. Dwi ddim yn medru mynd i'r parti. O, dwi ddim yn medru dod i'r parti. If you were hosting the party and somebody said, I can't come to your party. So, dwi ddim yn medru dod i'r parti. Pawb? Dwi ddim yn medru dod i'r parti. You can put all those together. Mae'n ddrwg yna i. Mae'n ddrwg yna i. Yn anffodus. Yn anffodus. Dwi ddim yn medru. Dwi ddim yn medru. Dod. Dod. I'r parti. I'r parti. Tupperware. Tupperware. Dyrat. Iawn, oce. Felly, dwi ddim yn medru dod i'r cyfarfod. I'r cyfarfod, pawb? I'r cyfarfod. So the meeting, i'r cyfarfod. Dwi ddim yn medru dod i'r cyfarfod. Dwi ddim yn medru dod i'r dosbarth. Dwi ddim yn medru dod i'r dosbarth. Okay, iawn. Dwi ddim yn medru dod i'r gwaith. Dwi ddim yn medru dod i'r gwaith. Okay, iawn. Heddiw. Heddiw. Heno. Heno. So, today, tonight. Bore yma. Bore yma. This morning. Bore. Nothing. Yfori, tomorrow. Ond pan dyn ni'n deud o'n gyflym, mae yfori yn mynd yn just fori. Dyn ni ddim yn clywed yr yna. So, bore fori. Bore fori. Prynhawn fori. Prynhawn fori. A mae'n bosib i prynhawn fynd yn just pnawn fori. Pnawn fori. Nos y fori. Nos y fori. Ac efo nos y fori, dych chi yn clywed yr because it's a one syllable. Nos y fori. Pawb? Nos y fori. So, bore fori. Bore fori. Pnawn fori. Pnawn fori. Nos y fori. Nos y fori. Okay. Neu, bore dydd iau. Bore dydd iau. Bore dydd Mercher, bore dydd Gwener. Nesa. Nesa. A dys dim rhaid i chi ddeud y fy ar y dwedd. So, dych chi'n gallu dweud, mae'n ddrwg yna i. Mae'n ddrwg yna i. Yn anffodus. Yn anffodus. Dwi ddim yn medru. Dwi ddim yn medru. Dod. Dod. I'r dosbarth. I'r dosbarth. Bore dydd iau nesa. Bore dydd iau nesa. Iawn, dim problem. Na i ddanfod y gwaith trwy e-bost. Right, fan hyn, the reason, or rheswm. So this is giving the explanation you can't do something. Fan hyn, the reason why. Mae gynna i, I've got, mae gynna i, pawb? Mae gynna i. Anwyd. Anwyd. Sniff. Cold. Okay, mae gynna i anwyd. Mae gynna i anwyd. So look coldish. Shiver. Go on. Mae gynna i anwyd. Mae gynna i anwyd. Yeah, okay. Mae gynna i, na te. Ar ôl mae gynna i, treiglad meddal, lovely, fantastic, gwych, bendigedig, soft mutation. So mae ciro is to knock. Knock on the door, ciro ar y drws. Cir pen is a knock on the head, knocking on the head, a headache. Mae gynna i gyr pen, pawb? Mae gynna i gyr pen. So mae C yn mynd yn G. Okay. Gormod, soft mutation with a G, right, vanishes, falls in a black hole. Mae gynna i ormod o waith. Too much work. Cool. Paio fyny. Mae gynna i ormod o waith, pawb? Mae gynna i ormod o waith. Mae gynna i ormod ymlaen. I've got too much ahead. Going on. Too much on. It's too many things going on. My social life is fantastic, but it's just can't cope. Mae gynna i ormod ymlaen, pawb? Mae gynna i ormod ymlaen. Ac mae gynna i broblem. Mae gynna i broblem. Okay, so ydych chi'n gallu dweud, mae'n ddrwg gynna i.
Mae'n ddrwg yna i. Yn anffodus, Yn anffodus, dwi ddim yn medru dwi ddim yn medru dod dod i'r cyfarfod i'r cyfarfod nos y fori. nos y fori. Mae gynna i Mae gynna i ormod ymlaen. ormod ymlaen. Iawn? Neu, mae'n ddrwg gynna i Mae'n ddrwg yna i. yn anffodus, Yn anffodus, dwi ddim yn medru dwi ddim yn medru dod dod i'r parti i'r parti nos Iau nesa. nos Iau nesaf. Mae gynna i Mae gynna i ormod o waith. ormod o waith. Iawn, da iawn. Wel, mae gynna ni ddeialogau yma rwan, so dyn ni edrych ar y deialogau. Dyma'r un cyntaf. What a letdown, what a disappointment, okay. Gewch chi fod yn B, na i fod yn A. Okay, so na i ddallan hynny, na i ddeud dyma ni. Smai Gareth, Sian sy'n ba? Helo, Sian. Mae'n ddrwg yna i, ond yn anffodus, dwi ddim yn medru dod i'r parti heno. Mae gynna i ormod o waith. Right. So rwan, gewch chi fod yn A, na i fod yn B. 1, 2, 3. Smai Gareth, Sian syma. O, helo, Sian. Mae'n ddrwg yna i, ond yn anffodus, dwi ddim yn medru dod i'r parti heno. Mae gynna i ormod o waith. Iawn, da iawn, okay. Tip bach yn robotic, so nawn ni wneud o rwan, felly, efo tip bach o deimlad, felly, so nawn ni ddeud, so, meddylwch chi rwan, if you actually are apologetic, okay, dych chi'n dweud, mae'n ddrwg yna i, ond shrug yn anffodus. Because hyd yn oed pan dych chi ar y ffôn, you even do body language ar y ffôn, even though people can't see you. So, mae'n ddrwg yna i yn anffodus. Let's put some body language in. Like, mae'n ddrwg yna i, ond yn anffodus. 1, 2, 3. Mae'n ddrwg yna i, ond yn anffodus. Dwi ddim yn medru dod i'r parti heno. Dwi ddim yn medru dod i'r parti heno. Mae gynna i ormod o waith. Mae gynna i ormod o waith. Lot gwell. Dych chi ddim fel robots yma, dych chi fel pobl. So, na ni wneud ni unwaith eto. Mae'n ddrwg yna i, ond yn anffodus. Right? Mae'n ddrwg yna i, ond yn anffodus. Iawn. Dwi ddim yn medru dod i'r parti heno. Dwi ddim yn medru dod i'r parti heno. Mae gynna i ormod o waith. Mae gynna i ormod o waith. Right? Or you could actually be, real drama queen. So mae gynna i ormod o waith. 1, 2, 3. Mae gynna i ormod o waith. Unwaith eto. Mae gynna i ormod o waith. Ardderchog, da iawn, okay. Rwan, dyn ni'n mynd drosodd at Opera Sebon. Now we are talking. Wel, super da iawn ti. Ie, wir. Coffi, Ceri. Ceri? Beth? O, dim diolch. Hwb Bach, Gareth? Na, dim diolch. Ceri? O na, dim diolch, ddim iddi. Dim ond dŵr. Wyt ti'n iawn, Ceri? Ydw. Mae pen tost i fi, dyna gyd. Wyt ti eisiau aspirin? Diolch, mam. Feirws ydi o. Mae gynna i gur pen hefyd. O, piti. Dyma chi. O, diolch. John, beth am i ni fynd adre? Dyma'r beth. Iawn. O, diolch am swper. Ewi e. Croeso. Hwyl. Hwyl. Wela di bori, cariad. Iawn. Cymerwch yr aspirins a ddoi hwnnw chi. Nos da. Dos da. Clwb nos? Gret.